Aavokas, nyt tuleb! Ma ei ole praegu pildis. Sa oled küllat vägevad selle kaameras. Kaido on siis ära või? Arvad piima talle ühteks? Jaa. Oi, oi on hevu. Keimale! Kutubile! Siin õlles näkis. Nemma. Põlam see. Keimale! Sa ei saagi kätte. Sa ei saagi kätte. Aha. Jah. Saile? Kamps ka. Käisin metsas enne võtka. Noh, koksu ka lööd või lähele? Ikka lööme. Või lihaga kokku lüüa. Ajaa, mine mitte jalgas see kompe. Kuudubine. Sellega vähem rahvas hakkab arpnema see.